Guys, sinimafuna kuti ndipitilize za story time yanga experience ija. As I said, izulo muja kuti ndamalizise ni makamba za story yanga. Leloli ndalandira call kwa bambo wanga namuimbira mwamuna wanga undu zoti zomwe ndapanga si zinthu zabwino, revenge, zinthu zoti zinathakale 20 years ago, why am I bringing it now, chanchani. And khoija bambo wanga mangodanda uloti nienda panga zinthu zolakwika ndikuyalusa family yawo chani zambiri mbiri. Pombo ndamba ulandira ma messages kuchokera kwa mwana amene anabereka bambo wanga ndi amayi wet wandipanga iwe ndenda ngombloka nazo zoti pasipakhala pabwino. Kenaka pompo ndantango mbloka bweraso ndi chanina ndikundipangaso zoti kuona ngati ungandithawe chanchani ndangoblokaso because I don't want to have back and forth with her. Kenaka ndalandira ma voice note kwa mwanano uja one of those 3 girls nimanena aja wayamba naye solomza voice note ndisina segule nangobloka nangodelete kai chat yo. Kenaka tumiza so ina 5 minutes ndangombloka kumbloka kwa WhatsApp is not enough, wabwera ku Facebook kwanga, and I did not want to bring this as I said komano ndikulandira ma threats osiyana ndikunyoze kabe. So I'm going to play the voice notes for you guys. Thanks. Mwana iweyo ngati ufuna pofera tango saka pena chifukwa amayi ndi anakukanika kale. Amayi ukulimbana nawo lero anakukanika kale experience ya step yake iti imene kunena experience yake lita Jennifer munala sataniki inu muli ang'ono munala sataniki plus kutamba munkatamba munachoka nazo kumuzi kwanu munkafuna kuti amayi ajokeko kubanja azifu kuti amayi ndi amene anapha amayi anu chonsecho amayi anapeza amayi anatafakala kulowa kubanja kunalibeko ndiye mudzayipisa mbiri pano munthu akuleranirerani munali ndani ende kuti mufike pamene popo chipanda amayi aja bwezi mutafikapo ndi mujamuka khala muzi kwanu bwezi mutafika pamene popo asamango yamika mulungu tana kuika pamene mulipo bwanji basi chimene mwaganiza mwaona kuti mwayamba kupanga kufifa mwati mupangela izika point kamene koko cholinga choti ma followers akhalenga kuti apangaso itu mukunama sisi mukunama iliyo khani basi pezani china chochita ngati zokubwereserani ma followers zikusowa pezani china wonso mukhuza kungozisiya zonsezo nkuyamba kupemphera chifukwa elilo mother sanga pangela izi munthu omacheza ni mageo omakhani magala aunde married person like you osazivera chisoni osachita manyazo lompang'ono munthu okwatira the same mother amene okwane nawo ndi amene amakhali pheku kumenyerani nkhondo inuyo mukauza abambo anu kuno this and that abambo anu amauza ati akazi awo ndi amene amauza kuti amulangizeni chonchi inuyo kumakulangizani moyo kumapitirira ndiye kuipa mtima kwake kuti kumene mukunena inu munthu angakugonekeni 3 days osadya pakhomo lokhala la abambo anu okhala kugwira ntchito mulitu ndi kuipa mtima ndimona ngati mwati mupangela izika itu ndi kuipa mtima ndimona ngati munasintha kuti mudakalibi nako beka umwe kaufiti kaja munachoka nako kumuzikaja itu mukanasintha this world sopano ikumakomanda ambuye and I think usatani kuja suna theretu kupitirira ndiye choti ndikuuze osamalimbana ndi amayi aine amayi they have children ana ake ndifeyo ndipo ifeyo singakusiye iweyo kuti uziyankhula zopusa zakozo zokhuta zakozo kwa makhatu makhuta manyi kumene kumakhuta manyina basi muzibwera pa Facebook this and that kumapalamula anthu oti sana kuyambeni kumapalamula anthu oti samapanga zanu kumapalamula anthu oti zainu saganizako kakhale koyamba ndipo maliza nyasi zakozo uzipanga ambu yako mwachidule uzika pambu yako ndi abambo ako ndi amene uzayika kuujini noti amayi aine newawo ndichaolinga izi kamba izilija afe ndi BP tifanane ulibe tu ukunama ndipo nimeona ngati munasi ukunama ndipo ukunama kwambiri zimene wapangazo zonsezo zikubwerera iweyo uona side effect yake ikupeza tu una ngati anthu odalira mulungu akangupanga basi muzapanga safa zinthu zowana mizira kulilongana kuthamangisa ni munthu mesa chifanya kuzikonda kwako kaya munkazi vakuera ndani munathawa chokera ku school anthu kumenana kutola kulilongo bridge 3 days yake itimena kagoneka ndinjala una kunapo ndinjala mwana opusa satana mwana oipa ndipo yamika kuti uli kutali chimene ukusaka chikupeza ndipo chikupeza chimene ukusaka chifukwa ndiwe mwana oipa mwana osayamika suphunzirabe mpaka pano panga zako umationa ife timajijirika nawe timapanga za iwe itu sinthani panganizana ndi banja lanu ndi tsogolo lanu osamalimbana ndi anthu oti sana kuputeni osamalimbana nawo ziyambira pati kuti zifike pamenepa tikupasirani program yonse kuyambira pachiyambi khalani pomwepo. Hi guys, welcome to bedtime story time. So today's story is about my life with my stepmom. So I'm going to talk about my experience and this is my story. So ineyo zina langa ni Jennifer. Ndinabalwa mu 2000 ndipo mayanga anamwalira 2000 yomweyo 6 months after I was born. I was born in July, she died in December. Yeah, she left me when I was 6 months. Oh my God. So amene anandilera from there anali agogwanga
and kwa ineyo mene ndimakulira mangoziwa zokuti agogo anga ndi mayi anga, you know, mwana akabadwa amene ukhala nawo, amene akukonda, amene akukusamalira kholo lako, mwana ukamakula umazozoti awa ndi mayi anga. So ineyo mazozoti mayi anga ndi agogo anga. So mayi anga nasiyana awiri, ineyo kwathu ndinomaliza tonse asikana. Yeah, so tikukhala gogo athu makhala kukhata pamuzi kwathu, kumalo umene kundende kumuzi kwenikweni, kumuzi kumene iniyo mungaganize kuja kuti kulibe magesi, kulibe nsewu ologali moto inafe tinaiziwa ndithu. Mwina tili zaka kaya 5 sili maziwa zote kuli magali moto kuziko kuno. Yeah, so kumuzi kwathu ndi kumuzi kwenikweni kuja kuti timakatola nkhuni mumapiri, timalima, zambi zimene zimachitika kumuzi, kutunga madzi kutali, school kutali. So because of these limited resources za kumuzi, bambo athu in 2007 anatitenga kuti azikakhala nafe ngati nawo kuti azikatilera. And amene inali zoti bambo athu akwatira kali mkazi wina and ali naye mwana, and I think mwana amene anali I think she was 3 by then. Yeah, if not 2, I can't remember. Yeah, so wanazoti akwatira ifeyo ndisaname we excited and fence kuti tukakhala kwa bambo athu kutauni chani, ife tinkangova kuti bambo anu ndolemera chani. Eni kulemera ifeyo by then timaona kuti munthu amene ali gali moto kaya nyumba, basi muziwa kale kamentality kakumuzi. Nde titafika makhawo kawa bambo athu amakhala kawale 2 ichinyumba ndithu chazonse momo, ife kutione muli screen, ndi kuti tichigali moto pata ndalama andandi ndolemeradi. Masiku amene timangofika ndi we were so excited. Night pasandithu marumu athu, vanali wanchito, ife bambo athu ndi ndolemera chinyumba wanchito, ndikuti bambo athu ndolemera. Maphunziro pa school nake amati Harvest Temple nthawi imene yoyo inali pakawale, I think it opposite Kawale primary, I think. Yeah, kumene kunali ku private school kwathu nthawi imene yoyo anthu amavala ma uniform lekuti kajuzi chani zabwino zije ifeyo azathu aja kumawasiyo ta mwina tayamba umene atigulirabe uniform kuna basi masiku nkumapita no uniform no sapato tumaenda wapasi kuchokera Kawale 2 kufika ku school wathu. Yet adada nani gali mwenda madusa kupita mtauni amadusa pa school pompo. I don't know, but it was maybe about time. Mwina silinga vese ifati nali ane kumefe every day tangwa kufika mwina wiki yomweyo. So lipa kwa pale wanchito zimene zo timangoziwa poti munthu timamuona kuti ndi wanchito by the title kuti ndi wanchito. Ifeyo I was 7 years old, my sister was 10 years old. She used to wake up mama wa 3 a.m. if not 3:30 tizika sesa banja ndipo nali zimitengo zoti zinkagwesa zimasamba zakaliya zicho tisesesese timalize kusesa tisuke zimbale titungire mazi muziwa kale mazi ulongo ja masiya pena chande titungire tikamaliza kutungira mazi ndekuti timungese mwana phala. Sometimes everything that you can think of njiro zapakhomo kena ngati sambe mazi ozizira guys, mazi ozizira amene kuzizilira ulilongwe guys, mazi ozizira mazi amene oluma aja ngati kuti anali mfreezer aja. Leo tisambe tizipita ku school tienda wapasi barefooted anzathu ose ku school atavala ndi kunali school ya private, iyi inali ya private avala ka school uniform chokera pa phazi mpaka na pamutu, ifeyo no school uniform. Nde masteniwa amati adada akatipa sandrama yojira ku school nanga si amene amayambira kunyamuka pa khomo dadadi iwowo alo chipinda kwathu mwamoti chabwino ngotela ndandrama ayo koma kuti koka makutuwa koma kuti tsina koma kuti mmenyesa kuchikhoma koma kuti phaphatiza mambama kuti landa ndrama ichi. Not if school daily kumapita opanda ndrama yojera muzokale ma school makhala tizakudya ndithu nthawi ya break ija. Ifeyo sagulako tilibe ndrama yotingagule azathu tizisira gula tima freeze timashima anga popcorn. Oh god, ndio ife zingo yangana tangokhala konafo kunayang'anira ndio tiweloko school. Ndio school mene kuku timakhanga tisoma afternoon classes koma fema afternoon classes kusiri mapita ku afternoon timazozo siri kadya ndeti ngodikira ndeti madikirira ma classes anthu abwera apita ku lunch abwera tikena ngano tiweruke cha ma 40 enda basi tikafika ku nyumba kungolowa pa gate
thupi limene limanjenjemerera sisili limachita kuyima ali mantha kuti tafikaso ife kuzenjera mikango lija, tafikaso ifeyo munkamwa mwa njovu muja kunyumba kwa bambo athu koma timanjenjemera tikamangolowa guys, and I can feel it how I used to feel. I was super scared. Tilowa nyumba ndoti timasiku tochepa pa wiki paja, mwina 2 days a week or 3 days a week timafika ku nyumba osatipezera kwa chifukwa ndoti tidya, koma nthawi zambiri amatipezera kai kachifukwa kena kaziri sudya kachifukwa kake. Guess what? Zovala zada akwai tatuwa mapazi, tisatuwe bwanji tikuyenda Beya long distance kuchoka Kawale tu kufika pa Kawale, timayenda Beya mapazi atu asatuwe bwanji tiende bwanji, amatipezera akangotiona kuti kaya mapazi atu ndeta lowa nyumba muja kuti mapazi atu atuwa, koma mambama koma machita kumenya anali ndizikhadabo amachita kumenya mbama chonchi koma kukala kumasoko. Oh guys, ndinali ndizipyera kumasoko. Thank God I was young. Ini zambiri zinapita kukhutu kwanga kuku mazaza zilonda kumachita kutuluka zimagazi all the times. Amene ndimasinidira makutuwa makhadabo amachita kudinda kuseri kwa makutuwa. Ndio amene popo ndikupitiriza kuti saga yoti tikamabwera ku school tikamaloka ku school zimene zimachitika. Atipezere chifukwa atadesa ndi kuti zovala mapazi ada mambama koma kuti menyesa khoma amatha kutenga manja awa chonchi ndi miyendo kuti nyamula chonchi ngati manja amange akusogoloko ndi kuti miyendo chonchi kuti nyamula chonchi, koma kuti menyesa pasika ndika kaya 10 times kukati lokera kuchipinda akuti simudya. Bambo athu akageweluka ku mwachangu ntchito mwachangu ndi kuti mean around 6 pm 7 pm ndi kuti aweluka ku mwachangu amene posima isanapye ndi kuti tidya sima no matter what. Koma bambo athu akangochedwa ku ntchito amayambira simudya ndekuti sitidyadi akati siya kuchipinda akatikira chimachitika nthawi zina zosekesatu atikira kuchipinda kuti sitidya then gali moto ikangoti popa gate kuti bambo athu akubwera, koma amene amathamangira kuti segulira kuchipinda mayi amenewa, koma amene amati amalolera kuti anthu ena apakhoma mopo simawapase chepechepe cholinga nanga sisimeja nawere sanatiwerengere ife anthu awiri nde bambo athu atulukira mwachangu amwina nthawi yoti akugawa ndoti apasa anthu ena aja kasima nanga sinali ochepe apasa tasa cholinga kuti akokere kwa ineyo ndi m'bale wangawo ndimapezeka pena sima yochepa zindiwo zambiri zakaliya zija. Ndio pamene baja dadi sadaposo kanthu tidya timaliza tikagona, pamene ndio tutapulumuka, pamene ndipo timachita kuimba haleluya pokagona, koma timachita kupemphera kuti mzimu wa mayi wathu ifeyo uzikhala nafe ndipo uzitifungatira pena paliponse. Guys, timangokhala olira pamene ndio timapita kuchipinda ndi joy kuti apa ndeza nditegera tadya. Thank you Jesus yo Kristu. Ayaya. Let's continue with the part 2. Hi guys, this is story time part 3 ya experience ya mwe wanga ndiya step mom. Yeah, so tukupitirira tinalekezera posiya kwauza bambo athu pa zinthu zonse zimene zinkachitika pakhomo. Tinasiya because tinaopsezera kuti tikazauza so bambo athu azatimenya ndipo azatipha. Nde from there tinayamba kuopa kuti tingafe tidakaliana. Guys, for every day tinkangopemphera kuti ngati mayi athu anamwalira mzimu wawo ife utangotinyamula kukati siya kwa gogo athu mene tinkakhala mwamtendere, mene tinkapanga china chilichonse mene tinkafuna kuti tili pakhomo la makolo athu. Koma ukuku ife kunali ngati I don't know kuti ningapereke example yanjo timangofuna siku lina lake miracle ina yake itachitika kuti tichoke mu situation imeneyi. Yeah, I remember ine pakhomo la bambo anga. I don't remember the day imene ndinakhala kopasi ndikuonera TV imene anthu maonerera ma TV manyumbamo. Eni chinthu chimene chichi chinandipangisa ineyo kukhala munthu wolimbikira every day whatever I do kuti ineyo one day ndizakwanisa kugula TV yanga. Sofa ya nyumba mwa bambo anga. Don't remember the day that I sat down mwa ufulu bwino ndikumasuka kuti ndakhala pa sofa ya nyumba mwa bambo anga. Chimene chimachitika nchoti akatikajasima mazulo muja akamaliza mapita pasimo mukaonera kaya music splash zinthu za Managerian something like that. Akaonera TV tingoti amandita ana ineyo kuti ati ndizikapanga massage. Ndikamapanga massage nthupi ndikuti ndayimirira ndikakhalako pasi sinimaloleda kukhala pa mpando, ndimakhala pasi ndetu pa cement kuzizira kuzizilenji ndikuti ndizowapanga ndizoongola timachani timatoes
ndikangophuluza kuti mwina ndakadekha ndakamaso anga adekha kusikilini mpama imene ndimalandira kukagwira naye uko only God knows mpama imene yoyo. Lese pa TV paja ndikuwapanga masajiwo pali china chake chosekesa ndangoseka nawo ndimalandira mbama koma kukutu muli njira yonse ukandiperekeza chipinda tati ndikagone. Nthawi zambiri akangova galimoto kuti kubwera pa gate adada kulowa nyumba amakatitenga ari kukatika pasiri mundu kuti ndikutika pampando kwa mama seconds amene adada alowe aja tikhale pampando kena aziona ngati kuti tinalipo basi pamene kena amachira tipasa sign kuti tipite tizikagona bambo athu at least apanga register tiona kuti nakhala pa sofa. Izi zimachitika every single day of our lives. Adada akagula zovala akangoti atigulira ku chovala cha mushopu kuti agula zovala mabweresa mazulo atipasa jempa zako izi sister wanga sampasa pita mukayese uzipinda kwanu kena mukayesa mubwere mundu uzotiza ukwa nani amathamanga utiperekeza uchipinda kuja ndikuluza kuti mwauze bambo anu kuti zovalazi sizinakukwaneni zachepa mukangopanda kwauza ndikumenya ndikumkhaula ndife timaopatu timakauza bambo athu zovalazi sizinatikwani zachepa basi zovalazi zimatengedwa ndikumpasa mwana wakwathu ife zovalazi zimene tinabwera nazo chokera kunkhatabe ndi zovalazi zimene timakhala nazo tinalibe kuti ati gulira ku chovala cha nyowani ndi kuti ndinama zovala zonse timalandidwa. I remember siku lina lake panaphikidwa achina mang'inawa tuchokera ku school ndi sister wanga asikana amene amakhala pa khomo amanena zoti wina yanali mwana wawo mastenio wina yanali nisi wawo wina wantchito anatiuza ana mapapete ana mabwana bambo anagula mang'ina akuti ati inu mudye mwakuti nonde mwana mabwana tenzeni iwo anachoka kukayana pita ku banking khonde kayana pita kuti amapanga zamagulu zazimayiza ku church chani iferu anatigawira tiziboda izimudye chanjana sikana amene wawa I don't know kuti kumene aliko mulungu akuti nawo chani kana panga nawo chani I don't know kuti gaira ifeza kujezija masenja kungu anaita kwadikirira kugera kungu kubwera kwazo ana ajara jaziboda chonchicho ifera misa munati anina zoti tije titachokera usiku munati gawira tati tije zakudya inu asikana aja ndota nangozira zoti ana watibulidwa anatitenga masenja ngati ko kanza ba sister wanga zanja inewo kuti pamene ikati manja chonchi kuti kokera kuchipinda kuti goneka mabedi ndikuyamba kukwapula one by one ndichilamba koma tinali koma asikana anadumpha mukolido kusangalala kuti tamenyedwa asikana atatu awawo lori fe tinalira ndi chimene chimachitika pena adada akangobwera mochedwa pakhomo ngati around 11 like nthawi afika adada mamamu wake akapaka mchito kanapita ku koma makati tenga ife chipinda zoti tagona guys we don't even know what's happening we don't even know what time it is kuyamba kumati menya kumati sina akuti bambo anu ali kuti bambo anu ndahule koma kuti mmenyesa kukhoma koma miru yathu yamachita kuyimbanisa pakati pa chonchi bambo anu azinuye ndizizuzika ine pano bambo anu akupanga uhule bambo anu ali kuti amayankhula zinthu zambiri ati kuzopanga Chris bambo athu kuti maybe he's cheating ululu wonse umathera pa ife ndiye kuti nanawa tiita kuzuka kunkope kukuti atupa ndiyo tizusidweso pamene kukocha mathiri tisesesese rutini yomwe ija tisande mazozizira kumapita usiku tiyenda wapasi kuzizililenji kulilongo abali cha mujuni Julai koma ife tinali dolo majuzi zova zimene nachoka nazo kunkhata base nazo zayamba kung'ambika chani nthawi zambiri azayiseti kusukulu chakudya siti matenga lunch box ndalama matilanda idyera vapasanawo yo asikana atatu ndinanena aja amachita kusangalala ifeyo siku lokuti tapalamula amene satipezese milandu tipalamule timanidwe sima ndamaita kutimba nyimbo wina saibaka chanchana lisuinyanga lero kumati panga masoto suinyanga kumati woza uchipinda kumati kachitse kwati kusegula kumati panga chonchi sumudya basi life umakhala. So this is part 4 of my life experience with my stepmom. So guys, kunena chilungamo experience yanga nda stepmother ineyo inanipanga traumatize ndipo childhood trauma imene ndili nayo ndi experience imene imanipanga affect muzinthu zambiri ndisaname pena ndinapezeka zoti usiku ndimazizimuka kuyamba kukua kumalira kuti ndisiyeni like akamani menya muja masini ngati amene aja pena chikumbumtima chake chimatha kundibwerera ngati ndikuziona ngati zikundichitikira nde ndimakhanga ndikulota koma ndimapezeka zoti physically I'm really doing it kuthawa ndithu kukakhala pamalo kubisala kuti musandipweteke mukundipweteka ndisiyeni all those things zimandichitikira ndithu once in a while komano zimandisoyesa mtendere
and ndaisera muthu amaganize uzipemphera chanchani ndaisera ndithu ndimayisesa komano it still haunt me, you know, ndimakhalabe munthu wamantha pena, yeah. So ndingopitiriza nthawi ina yake agogo athu amuna anazabwera ku school kwathu. Atabwera ku school kwathu napezeka zokuti ife tinali klasi mchija nango titana Jennifer kuitana na head office guys, titangolowa mu office mwa head maso ndi agogo athu amuna amene ifeyo timadziwa zoti ndi bambo athu nthawi yonseyo, komano after titauzidwa kuti si bambo like you know many zinthu zinakhalira as I said kuti tisiti mkazi wopoyambe kungowaona abambo athuwa amene ali agogo athu amuna. Guys, intendele in the joy, that happiness that we long, we cried for, we prayed for, we dreamed of. This was like a dream come true because we were always praying for a way out. We were always praying to go to and the day of this day we thought like he's here to take us with him. Komano zinapezeka tinangowaona koma tinasangalala koma tinadumpa kukawahaga koma tinalira koma timachita kulandizana kuyankhula story. Sisonga kuwauza ine sonu kwauza mahita ukanika kuti ndivele ndani kuwafotokozera china chicho semene ndimakumana nacho kwauza kuti agogo chonde titengeni, we want to go home, please take us home, munatika manja mwa Farao chonde titengereni back ku Israel. Agogo atranatuza, unfortunately I'm not gonna take you guys with me. Bambo anu sangalole inu ababa na wika ni school yabwino, at least mu private and all those things that my grandpa was excited about, zabwino like kuti abambo atu ngolemera and all those things. And anatuza tendikaone kumene makhala tinawauza agogo athu kuti inuyo musapite unyumba ifa amayi daily amakunena nzoti ndinu afiti munapha mwana wanu amene ali mayi athu nde inuyo singapite kunyumba tinawalesa kuti musapite akati menya ifeyo inuyo tikakakuonesani komwe timakhala. Agogo anga analimbikira mpaka nati tinawatenga tinapita nawo kunyumba kuja sana wapase moni komwe the vibe was not vibing. Agogo athu anatitengera ifeyo usipa, you know, ifeyo tina kunkhala bit nazolowe tinalizo tinazolowera kudya usipa ndeti na usowa hinyu kuti anawa usowa usipa natitengera usipa nde we so excited kutidya ku usipa finally chantani wakumuzi wathu. Agogo athu kungopita tumazulo amayi janali taisa usipa tisaphike mapoto awo. Agogo athu abwera ndi ufiti usipa awo ayikamu mankhwala kuti awaphe ifeyo ndi afiti, agogo athu ndi afiti koma anati mmenya anati khuzumula usiku umene wowo ndakayikangaliso tinadya sima. Nde ifeyo you might be wondering kuti nde agogo athu atapita no what happened. Usiku mena agogo athu anapitawo ndipo sitinagone thinking kuti basi ticket yathu yapita apapa we lost hope kuti ifeyo situation imene there is no way out ndipo sitituluka. Nde we started like kungochivomereza koma timalira aludeyila kuti apapa basi ifeyo kulibeso zoti tichoka. So I want to tell you guys something, and this is very disturbing, disgusting, something that happened that I will never forget. It's not like I'm trying to keep a grudge when I say never forget. Come the experience it's like my lowest point, something that I've never like kuchiganizira pa moyo wa mundu tichingachitika lo inoyo simunachiganizire po tichingachitika lo komano ine chinandichitikira, and that's why I want to talk about it. As I said, kuti nyumba hii inali ya self contained toilet, inali nyumbamo. Ndi toilet inali kufupi ndi chipinda changa then chipinda cha dadicho pakati panali ngati kakolido choncho. Nde iwo ndine tinapambana pakolido ine ndichokera toilet, eno toilet ukuku ineyo nditalowa ndinapezamo chinthu ndithu number 2, you know what I mean. Ndinachipeza ndithu floating ine kuyesera kuflasha sikizalowa chinali chachikulu beyond repair yoti nemwe wanga usasinachonepo chinthucho, and I don't know who did it, and ine patha zaka zambirimbiri and I can still say that I did not do it, it wasn't me, naneso ndinachipeza momwemo. Chinthu chanezera kuchiflasha sichinalowe ine nango panga zimene napitira kuflashabe zanga zija zinalowa koma chinthu chija chinakakamirabe. You know there is something that doesn't wanna go, that one. Ayo ndine tapambana mu kolido ananditanata ngolowa yo chijeninyo nango zera kuti apapande yalakwa naita njenjemera guys nabito mene vaja kuti ichi ndi chani chinyasi chakochi umvene kuti chimbama ndisana yankhe nkomwe ndikuti it's not me, ineso ndachipeza momwemo sindinapange ndine akuti ndiweyo usakane ndiye kuti akundimtenga chimutu chimaka ndimenyesa pa chitoilet chintondo cha toilet chichi ndiweyo chitsiru galunyani tachosa zinyesi zako umve basi chimwana cha umve tachioneleni.
ine kuti sine akuti uchose nde basi nangozuka kuti ndikatenge chimtengo mwina ndichitaka se chinyenyeke chilowe undikokabe akuti ndisatenge chimtengo ndikupita kuti tachosa apa ndikuti kunditengeza njira ngani kundilowesa ntoilet muje tachosa tachinyenye chinyasi chakocha. Guys, I'm sorry, but I did it. I did it with my hands. I did it with my hands, guys. I did the worst thing that I've ever think of pamoyo uno kuti chinzingachitika. I did it. Napangani manjanga ndikufulacha zinafulashika koma namba undimenyera konko unditengera zimajiki kaya zimavimu kuti ati ndisambe manja ndini waumve koma kundimenya kundinyoza kuchita kundikoka kukanditaya panja ndikuti panja and also from there anandiuza kuti ati kapu ndisamagwisa ntchito makapu like mene munthu mbakhomesa amagwisa kapu ina iliyonse ina anandipasa kapu yanga mbale yanga ati ndisamagwisa ntchito mbale zawo kapu ndisamagwire makapu ena ine ndiwaumve manja angawa. Almost a week zinachitika zinthu zimenezi ineyo kundipangira kuti china chilichonse ndisamagwire pakhomopo chifukwa choti manja angawa ndaumve ndagwira nyasi zoti andigwirisa okha. Tipitilire kupati ina. Hi guys, this is bedtime story time part 5 ya experience ya moyo wanga nda stepmother anga. So amene mkuisata I think dina zakamba nditu part 4 kunena zokuti umumu ndimene ndikambe za plan ino kuti tinachoka bwanji plan yake inali yotani indi station imene ife tinatuluka mu bwanji. So tikukhala ngazi zija zimapitilirabe timakhala bendithu every time kumenyedwa chani temu yachitatu kutsekera ndimene siku lotsekera la temu yachitatu ineyo ndamuza sister wanga kuti mbale wanga kunyumba kuja tisabwerereso chiganizo chimene chitinkanena tisathawe tinkapanga koma tinaona this time around titenge action. Ndechimene chinachitika before siku limene tinathawalo kunabwera gogo wathu. This was like his second visit. Anabwera uskulu kwathu zationa siku mene tinawuzira kuti musapire so nyumba after mutabwera anatimenya ulendo mene anabwera gogo anga oyambirira ndikumbukira anatipasa so drama mene yoyo anatilandaso. Nde this time around gogo wathu ankatipasa so drama tinawuza kuti ayo drama musatipase akatilanda. Nde musatipase drama anjani feyo. Imagine mwana wa 7 years mene akondela drama to this point. Koma feyo kufika pokana drama. Agogo watu anakhesa misozi kulira kuti ananga ndi kuti mungozunzika. Ndinauza gogo watu, this is our last time we are asking you to take us with you. Na gogo anga mata akabwera ulilongwe amafikira kwa mkolo wanga kuchiteze. De anatuza kuti sindingakutenge na papa koma no I will make a plan, I will come back and get you guys in a like madongosolo muzo akale za anthu akula za dongosolo zata zakambira ndikaenda dad jani. Agogo watu siku loti mawa lake fetu ku limene anabwera loti mawa lake tukutsekera school anapita ndithu akuti ndikagona uchiteze then mawa lake linalo nizikapita kucha kunkhatambe. Ine namuza kuti namuza sister wanga usiku agogo watu mene abwereramo. Don't you think it's time for us kuti tichipite kuchiteze telondole kumene aliko then akatitenga tikapita kumuzi. Sister wanga nzoti ai sister wanga was so emotional guys every time and nenda afika popimindira pakhomwe ndikamati bulidwe ndima nafika popimindira usamaliraso koma sister wanga nali emotional amalira all the times olaka munyoza ndi amanyozeka guys sister wanga amanyozeka yo nde ine ndamuza plan imene namba ulire what if so titasowa chanja ndamuzota usadandaule mawa tipite kuchiteze tikafika ine kumulimbisa mene tukuziwa chanchani skulu tamaliza kusekera tanda maskuli poti tinayamba kuti tinanyamuka wapasi kuti tikupita ene yake fe mtima wathu natupita kuchiteze kwa mkolo wathu kumene kula gogo wathu. Tinayamba kuyenda tinachoka Kawale tinazungulira tinalowa muchilinde. Imagine malumo mapita ngati kutauni kuchilinde timafunsa pena aliposamenteka kumane ni munthu mafunsa uchiteze ndi kuti ndanthu amakutuza ndi uko then ife timayenda malinga ni mapo amene atipasa anthu tinazungulira mukawale amene muchilinde tinachoka muchilinde tinabwereranso ku Kawale mukawale muja mwina wake anati tisoje zanonjelo yonga pita ngati kai town kena kanatuza mu town mumukatenge na mini basi mukatipire kuchiteze. Tinayamba kuyenda nsewu uno ochoka Kawale kupita ngati town nsewu timafunsa anthu amatilozera timafunsa anthu tinafika pokhoma mabokosi kunchesi tinalowa ndithu ngatikati mwa mwenye munja tinafika pamene unjanjala inati kweteka ndoti chama 4-5 apapa zuwa la yambano kulowa tinapanga plan yoti sister wanga khali ngati isakuona ndeti pemphese ena akanali pasa 20 kwa chai remember and this 20 kwa tinagula ma orange and amene amagulu tinagula ma orange kwa amayi amene anatitolawo. So at this point zuwa la lowa kwayamba kudati linkatikati munchesi muja muli nyumba za mwenye ngati mupita ku Lilongwe Academy
Kodi ngakadamira kandi school yanja international inali pa Chelsea group opanga mabuko si I don't know guys, sorry about the wrong name. Ya international ina yake. Titakulowera cha kumene kuja amayi ena akamagulisa ma orange timalira ano nthawi imene ineyo ndamene mamulimbisa mtima sister wanga nthawi yonse olo kumasana kwa malira iyeyo munjira tiye tizipita kunyumba chabe ndoli njira yopita kunyumba siri kuiziwa we can't go back home. Ine ndutai I'm not going back to that house. Sister wanga tiye tingobwera kunyumba njira siri kuiziwa tamba kulira amayi ena akamagulisa ma orange ayima akuti anani mugulira chanti nawo fotokozera tamba kwa fotozera ma situation yathu pabwera bambo ena ake mavendo mwa ogulisa zinto town wana osayamba kuvesera nawo story yathu abambo aja kulusa zona munthu amayi ngapanga zimene zoteni kupolisa amene akawagwira polisi chanchana tinanyamuka nda bambo aja nda amayi aja mpaka na ku area 3 titangofika polisi kucha bambo aja anatisanzika mkumapita kuti kwa adakakwera mamene pasikankara amapita kuti I don't remember amayi aja anapereka statement kwa polisi nawo zoti mutha kupita nawo asini konkuno kena ka polisi aja anatifunsa mukalondole kwanu tinawo zoti ife the only place mene tingakulondoleleni ndi ku school kwathu mutati mwafika ku school kwathu ndekuti titauka kufikisana ku nyumba tinafika ku school kwathu je tinamba kwalondolera ku nyumba tinakana kuti fenga moto sitingatuluke apolisi aja anatika kama zatulukani nyumba tikakambirane nawo makolo anu ku nyumba akuti ayi ife kuti tibwerere gate limene lolo mpanda amene momo ife would rather die ogali moto ili menye tisalowe nyumba analowa amayi aja nawo aitana naima pa gate anakabila nawo ataima pa gate sana walowesesa apolisi aja ndio nthawi imene ya dadi anazola mpaka kuimba mafoni kumuzi kuti anasowa ende apapa dadi akukonda pita kuchiteze fa amaona ngati kuti mwina agogo athu atitenga ifeyo kuchiteze amayi aja nawo imbira foni adadi kuti aya anali kuno adadi anabwerera ife tinakhala ngamo tinawadikira kuti achoke kuchiteze ife tilingali moto nda polisi tinatuluka adadi anabwera ife tinakwera nda polisi aja mpaka na ku area 3 adadi namayi anabweranso ku area 3 mene kuku anayesitesa muno mwana inu basi ndizapangaso tiyeni kunyumba ife tinakana kuti we are not going there ife tinakana umuntu umwe ife tinakana mpaka na polisi anati aya anangati akana choncho basi it's fine tikasiya kufaniji mpaka na gogo awabwera zawatenge guys kungova mawa amene wawa tinadumpha tinasangalala mpaka na usiku mene wa polisi anakati siya kufaniji ina yake inali mtown momwe I can't even remember, I don't even know its name. Anakati sendo kumende nakagone, and this was our first day of freedom. I was that little sister, brave little sister who took my sister out of the situation where she was so scared. She was crying all the way. And finally we made it. Tinali kofani jumene kukunde tinasangala ndikasewila dazanta kumeneko anati masama toys dole usiku zene unali one of the best night I've ever had in my life. Hi guys, so this is the last part ya story time ya experience yanga ndia stepmom. So last part tinalekezera kuti anakati siya ku orphanage. Yes, tinagona ku orphanage. Tikusewera mamawa tinaona nkolo athu akudusa kunja kwa mpanda wa orphanage. Tinasangalala tinajowa kuthamanga ukahaga nkolo athu nazo zoti this is it, we are finally free. So tili nkati mohaga nkolo athu naona bambo athu akutulukira nda police yo tinachita mantha tinayambira so kulira kukuwa kuti face tikupita so kwa bambo athu ankolo chonde titengeni. Ankolo anatoza kuti musadandaula, I'm here to take you guys. Koma siti na vesese tinathawira kuseli kena kono ankolo apolisi aja dadi ndi ma organizers ganingane kuti mandani akufanije kuja anakhazika sana pasi ndikuyamba ukambirana ife conversation mena amakambirana ipanali bebo tinatira bisala timathawa kuti angatitengeso bambo athu. Then tinangona apolisi anabwera kuzatitenga kuti musadandaule mupita ndi ankolo anu uchiteze. Titangova chonjo tinajowa tinasangalala. We just couldn't wait to go back home. I mean, we had a bed, but we knew we were going to Chireze, and it's part of it. Like, and uncle anatitenga tunapita kunyumba and munani mafuso. Before I answer your questions, ngofuna ndiyankhule easy. I'm just so grateful for the lady who took us. I mean, anatitola ndikutitenga kutipitisa ku police. Amayiwa ankanena zoti nawo amakhala ukawale. But I don't know kuti adakali moyo kapena ali kutiko by now. But my wish is to see this lady and kwathokoza mwabadera because she saved our lives. Chipanda maiwa, chipanda chifundo chao, chipanda chikondi chao. Ife I don't know kuti moyo wathu dakatera pati because kumene tinali kunali zoti situkuziwa mwina anthu ena dakatitola kuti panga kidnap. God knows what could happen to us if we didn't meet this good Samaritan woman.
I wish my videos angawa ataonera and she will remember kuti this is the one of the kids that I saved. And I wish intawapeza ndikuzawathokoza mwapadera. I'm just so grateful. I know kuti God made it happen. Komano this lady had other things to do as well. Amapanga business yawo koma analola kutenga nthawi yawo kuti thandiza pakana ineyo ndili pano. I'm even telling the story. So I wish I should find this good Samaritan ndikuzawathokoza ndithu mwapadera. So moving forward, anthu mafusa kuti amayi ali moyo. Yes, ali moyo. Bambo anga, yes, ali moyo. Adakali limodzi kapena anasiyana, adakali limodzi. Panopa amatichana kama kuona mmayankhulana. Last time tinayankhulana it was 2019. Meaning kuti tinakhalapo nambala kumayankhulana ngati pa WhatsApp. Komano I don't think conversation yathu inali zokuti imapitilira kuti tikucheza zotani. I don't even know how I got her number. Komano tinasiya kucheza 2019, tinasiya kuyankhulana 2019. So after titachokako kunyumbaku, nthawi imene ma 2007 tinalibe mafoni chani sitimayankhulana. And azoti kaya bambo athu anati chani after titafotokoza zonsezi, ineyo nde I can't say much about my dad. What I know is like if itapita kumuzi kwathu tinakhala ndithu zaka tisanayankhulane pakana tinazambia so yankhulana around ma 2010. From 2007 tinamba uzayankhulana I think 2010 titapita so Lilongwe kumaliro anti anga anazabwera yo adadi wanatibweresera ndithu ngati zakudya chani. That's when I spoke to him, and then from there kuzayankhulana so kuti tayamba so ngati kucheza tinazayankhulana so I think nditakhuza mayeso a standard 8 like mumazobeka chikumbu mtima kuti bambo athu ali ndi kuthekera kuti angatike skulu yabwino chani chifukwa ku skulu imene ninkapita unali kutali timayenda ndithu mwina kwa 1 hour 30 minutes if not 2 hours kuti kafike ku skulu. Ndi pamene nakhanga kuti I'm trying to reach out kuti mwina ndike ku skulu ya boarding kanchani because he's still my dad. So nalibe ndika mtima beko kuti mwina bambo anga ndithandize. So I think I started talking to him about the school thing. Komano nthawi yonseyi ife tinali zoti tinachoka ndithu chiteze kuja. I think the same year tinapita kumuzi kwathu timakhala benda gogo athu. Ndamene amatithandiza financially ndi mayi anga ang'ono awo amayi anga amene ndimaziwa zoti ndi mayi anga because ndamene amatilera like financially, like even though physically anali zoti agogo athu ndamene akupanga the kulera physical thing. Komano financially muziwa kale kumuzi china chilichonse chakudya zovala ifeyo ndisanami guys timachena mayi athu amatitumizira zovala kuchokera kuchoni kuno because she was here kuyambira kale amatitumizira zovala china chilichonse chimene tingafune. She was doing it like anything whatever that you can need. Amayi athu amatipangira china chilichonse ndikuthandizana ndi agogo athu. So ndafika standard 8 ndipamene nayamba no basi kantima bekena kakofuna mbe kuti bambo anga ndithandize. I started reaching out to my dad, but from standard 8 he did not do anything. Mastenanga mine ali kujoni uno angona anga angona wa mayanga. She sent me to a boarding school. Tina chijose no pocket money, zovala, everything that I needed. She was there providing for us. For me, sorry, not for us, for me, because my sister, because I'm really so curious. Funa kuzoa zoti sister wanga alikutiko ende amarano. So my sister alindi agogo wanga kumuzi watu Nkarabe, and school yeyo sana pita naye patali because of kudwala. Amadwala even time minute makhala ko bambo athu amadwala. That's why I was saying she wasn't that strong. Amalila, she was emotional and all that, but I just had to be there for her, like taking care of my sister. Akadwala ndio tisindipita school mwina kwa wiki, have to take care of her muzindu zambi kumujesa because amadwala za serious just kungodwale za serious. Amafika pena kufa ziwalo zonse za kumanja ndiye kuti kumapanga function kumazere woka. So because of that she's not as strong as I am. So by now she's with my grandma. She's happy. She's well taken care of. My grandma is there for her. I'm there for her in whatever that she needs. Yeah, that's all I can say about my sister. So yeah, and she has kids. She's got 2 kids.
and she's not married. So ena so mafusafusa kuti apolisi sana wamange. The answer is yes, sana wamange. Ineso mpaka na lero lisinimamvesa kuti sana wamange ifukwa chani. So she got away with everything. Like just like that. If it nafotokoza ndithu and you know umbono wa mwana. Suri muntu mwana ungamamu na mizile muntu wankulu zinthu. Just like that for what? To do what? Komano sana wamange. Napita polisi anayankhulana nda polisi ife tinali mchipinda china anabwera chipinda chimene ife tinali anangonena zoti tiyeni kunyumba sindiza kupanga nsoni chanichani sindiza kumenya nsoni zinthu ngati zimene nzozo komano she went home just like that mpaka na leroli kweli afileko kuli ndithu kesi yathu ya 2007 koma amayi wasana mangidwe. Today I don't know. I think mwina panopa poti kwabwera amabungwe zankhaza kwa anazi mwina amazitenga ko serious koma I think back in the days maybe some amazitenga serious kuti mwina ndi mulandu kapena ayi. I don't know. Komano until now I don't have the answer. About her maybe apologizing, she did not. She did not apologize. And until now tinaza kumana po I don't know what year kumaliro agogo anga akazobereka bambo anga there tinaza yankhulana. That was like from 2007 mene tinathawa ija kuonana kunali ukuku tinazaonana kumaliro agogo anga akazi kumene koko I don't know what happened. I don't know much. And then taonana so kumaliro agogo anga munobereka so bambo anga 2024 ukuku ndeti nangu yankhulana nangu vasana muoni kind of thing. Yeah, until now. So that's it. Oh yes, I remember ena mandefusa kuti ndekukwatiko kwako anayimira ngati makolo kapena what happened. Oh God, you guys, you're asking too much. So at this point, this is 2022, I'm 22 years old. I found a man, I'm getting married, everyone is excited. And the thing that I said to everybody was that I don't want her to come to my wedding because zidakama ndipanga remind pazose zimene anandipangira chani ndisinimafuna zoti kukwati kuzakhale ma mixed like feelings. Some of you understand it kuti ndizizapezeka zoti I'm sad sikulangala kwati ndinalifuna kuti ndizasangalale because seeing her it would have just caused chaos. Mene ndinapangira believe poyamba I convinced myself kuti that's what will happen. So my husband, he's a very prayerful person and he believes in forgiveness and all that. So he advised me to forget, try to just give her some space. Muntima mwanga chanjani. Komano guys, if we are being honest, forgiveness yodi muntu sana kupepeseni. Forgiveness yopanda reconcile, I don't think is real. Honestly, pamwamba muntu utaungonena zoti okay, it's fine, ndizabobo. Komano basipantima you know deep down. Ngati muntu sana abange like action bazomuyana sana bange mati chani god guys I'm so sorry chizungu chathawa ngondivesesa ngati muntu sana tengepo dhawo pazinthu zoyipa zimene ankapanga sana fune kupepesa kutani ndizovuta kuti unene zoti ne I'm just forgiving, but then at the end of it bambo anga sana ndiyankhulaso za forgiveness yo ndinazipanga reconsider ndikuvomereza kuti it's fine atakubwera kukwati wanga komano sakayima ngati makolo anga because yeah makolo anga ndimafunisisa kuti akayimenda gogo anga amene ineni matenga kuti mai anga. So we all agreed kuti that's fine. So she came to my wedding and she offered to do me you guys, I know you're gonna be upset. She offered to do me a cake because she bakes, and she did bake the cake for my wedding, but unfortunately I did not eat the cake for my own reasons, and please don't judge me. Yeah, so she did come to my wedding, and yes, she is alive, still with my dad. And hamene mufuna zoti ndike maybe username kapena chituzi. I'm just so sorry. I don't think I'm gonna do that for some reasons. As I said, this story is not about like exposing her kapena chani. It was just about me.
because it's my story. So it's all about myself, letting go of my childhood trauma, trying to move on, trying to heal. And I'm just so glad that I finally managed to speak up, to talk about it. So Cindy need to yao because for some reasons. So thank you so much for watching. I appreciate every single one of you. Amene mwatenga nthawi yanu kuonera mapatso onse. This is my story. Izi ndi zimene nienda dusamo kufika siku la lero. And I'm just grateful kuti zonse zinachitika chifukwa zinandipangisa kukhala munthu olimba mtima, kukhala munthu olimbikira. Because of where I'm coming from, ndimayesesa ndithu kulimbikira kuti mwina kusogolo ngati Mulungu azandipase ana anga sasaduse momwe ine ndinadusa. And yeah, even though I'm just scared, chifukwa cha zomwe zinandichitikira ineyo ndimangopa kuti ambuye ine ndati ndikhale ndi ana then ndimwalire ana anga sanakule, what if ana anga sazadusa momwemo. Ndizopasa mantha trauma imene iyi I don't know healing yake kuti izakhala yotani, but I'm trying my best. So my advice kwa azimayi nonse amene muli ma step mom, chonde ndakugwira mwendo ndi manja, chonde akondeni ma step kids anu. Mulungu anabisa mawa, zamawa za ana amenewo sizikuziwika. Akondeni anawo ngati ana anu. Ngati inuyo munakonda bambo awo, ndi chimodzimodzinso anawonso ndi chimodzimodzi muthaso kuwakonda ngati ana anu. Chonde, no kid deserve to go through what I went through. Chonde azimayi. And zaka zimene tili pano pazi child abuse. Guys, chonde akondeni ana amuna anu. Komaso azibambo ngati muli ndi ana, komaso muli ndi akazi anu oti pali ana oti si awo ndi ainuyo. Check up on your kids every single day. Check up on your kids. Take your kids out somehow. Ask them how moyo ulili pakhomo. Talk to your kids. Check up on your kids. You never know kuti pakhomo po inuyo mukachoka pakumachitika chani uli pamachitika chani. Check up on your kids. That's the only advice I can give. Zambiri, I don't know what to say. No kids, guys. No child in this world deserves to go through what I went through. So one day, show your kids some love. Because zamawa amaziwa ndi Mulungu. Amati mwana wanzako ndiwako yemwe ukachenjera manja uzadya naye. Look at me now. I'm not saying I have it all. But all the things that I dreamed of, all the things that I ever wanted in life, God has given me. As I am saying, there is no communication in all that. That's a loss. So, akondeni ana amuna anu ndi anu omwe zikomo.